uWaneta Logi osuka kwikampani evelisa izithuthi Isuzu Motors South Africa ngomnye wamagqiyazana ozenzele igama kweli candelo yaye uneminyaka engapha kwe-18 aphangela kweli candelo. Lo kaloku uthi ukuzinikezela kumsebenzi wakhe yena nto ebangela afike kule ndawo kuyo. I think the challenges that we face are actually of our own making, because I've never come to a point where my gender has been held against me. What I have found the challenge to be is our own self-limiting beliefs, that we're not good enough, that we don't have a powerful voice. Ukanti uncedisa Mzuzu ngelinye igqiyazana elizenzele igama kweli candelo. Uthi wazimanya necandelo kusukela kunyaka 2008 yazange abuye ngemva. Kumagqiyazana amatsha asakhulayo ndiyathanda ukwacebisa ukuba kubalekile ukuba umuntu afunde abe nomdla wokufunda izinto angazaziyo, abe nentshisakalo yokuthabatha lento kuthiwa zi-risks ngamanye amaxesha, ngoba kaloku umuntu ukuze akhule kufuneka ube ngumuntu onenhliziyo efuna ufunda nenhliziyo efundisekayo. Denise van Heestien oyi-CEO ye-Nelson Mandela Business Chamber uthi amanina mabazinikezele kumsebenzi wawo ukuze bakwazi ukuphumelela. I think I got very used to working with men, but I became more aware of that gender difference when I first started in the automotive industry. I remember one of the first meetings I went to being asked, because the secretary wasn't there, if I would take the minutes of that meeting. It's almost the same as asking you to make coffee for everybody. Umnqweno wamagqiyazana aphume izandla kuqinisekisa ukuba abo baze emva kwabo bayinika ingqwalasela kweli candelo. Ndingule Rato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha.